Diphu Aqua Centric Park along Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen ari asangho atum penpen kahumri dam. Diphu rongsopi ariso Chinmoy Jyoti Bordoloi CBSE kep asatlang along Social Science pharo angbong pharo kelong. Pangrumpet aphan 97.8 kelong. Karbi Kuki aron ahut apran amui kedam nang atum aphan kethe keding atum lapen madu asong pen ta chikimo dam abang ave aputhak Langvoku arat atum ningduk chepaklang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Aqua Centric Park kekim kerang ponbom adim along Aru niphai 11 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM, MAC lapen PWD asai kam saiphu atum penpen kelang charidam abirta KAT News asahem along birta nangpale. Diphu Aqua Centric Park along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kahumri dam. Alangli bangso adim along kahumri dam ahut nangkeleji Paipai niphai 15 aphrang kangpu ponji aphan ta arni hot pon. Alangli kahumri dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi, EM atum Mongol Sing Timung, Amar Sing Tisso, MAC Darsing Ronghang lapen PWD Executive Engineer Chesong Pratap Terang pen chenglok penang kethe keding atum chetongdun. Diphu DC Colony amekar Jyoti Prasad Bordoloi lapen Anjali Bora Bordoloi atum asopo akleng Chinmoy Jyoti Bordoloi CBSE kep asatlang along phan 97.8 chepalongsi methang api apo school lapen Diphu arongsopi arat aphan nongme pajir. Non het jong CBSE kep asatlang paklang pontanglo. Diphu DC Colony amekar Jyoti Prasad Bordoloi lapen Anjali Boro Bordoloi atum asopo akleng laso asatlang along tokdun pen Social Science subject along pharo angbong pharo chepalong. Alangli English along 97, Hindi 91, Mathematics 99, Science along 95, aphai chepalongsi pangrumpet phan 97.8 chepalong. Arnivang ghonta pho throk kaporhi ariso doctor kemanji aphansi aning kehang chepaklang. Chinmoy lapen api apo atum satlang keme aputhak kopisi kaningjejima lang-ik tha. যে মানুহে কেতিয়াও স্কুলিং আৰু এডুকেশ্যনটো কনফিউজ কৰিব নালাগে। মানে কোনোবা মানুহে কয় ভাল স্কুলত পঢ়িলে, এনেকে ঘণ্টা হিচাপত পঢ়িব গ'লে মই এনেকে ইমান দেৰিলৈকে পঢ়া নাই, দিনত ইমান পঢ়া নহয়। মই মানে বেয়া পোৱা নাছিলোঁ, কাৰণ মই কিবা কাৰণে ইউজ লাগিলে মাৰ মোবাইল ল'ব পাৰোঁ বা পাপাৰ পৰা চাই লৈছিলোঁ। আৰু এনেই ইমান মানে ইউজ আপোনালোকে ল'ৰা ছোৱালীক বেছি প্ৰেছাৰ নিদিব। তেওঁলোকে যেনেধৰণে বিচাৰে তেনেধৰণে মানে পঢ়াৰ হেৰি। এনেই ভালেই, আপোনাৰ যিখিনি সময় পঢ়ে আৰু যিখিনি সময় পঢ়ে সেইখিনি। Nijang Karbi Anglong Amri havar along Aru niphai 11 arni Amri Helping Hand Society pu a-NGO amaiphi Sangpi Binolin Phangchopi pen ingki kepangreng aseke kepiji aphan apor arni hot pon ateng pen ingki kepangreng aning kehang abangphi atum aphan ingki kepangreng aseke kepipon abirta KAT News asahem along GGKSA amaiphu barim Dhorom Sing Ronghang pen birta nangpale. Ingki kepangreng aseke kepi ajaimek along Guwahati rongsopi pen Inspector of Sericulture Longki Timung, DBI Administrator Sangpi Binolin Phangchopi, Director of Gemestry Venture Private Limited pen Dipjyoti Konwar lapen GGKSA amaiphu barim Dhorom Sing Ronghang atum adim aklong paledam. Adap porphai kep ra achitim apor malom pen arni tili isi ra achitim apor an Inspector of Sericulture Longki Timung pensi Umpanai along ingki kepangreng aseke pipon. Penang atum ingki pangreng sitame methang kecho aphansi pangreng chot, lasi aphrang phusar phisar atum keklem ason methang chevong aphan chot keklem nangnelo. Kepangreng adang pathe muchot pen chojor cholang ta klem ponte penang avarsai longji pusi Sericulture Inspector ahin pen than pari tekang. Aphi Umswai along ingki kepangreng aning kehang atum ta ingki kepangreng aseke kepi aphan Sangpi Binolin Phangchopi aphan kachiningri abirta pali thusi Umswai Green Valley Academy charli ahem along ta pali dam thusi puthot arni tili hini ra achitim pen arni tili phli ra achitim apor malom an ingki kepangreng aseke pithu. Umswai along Karbi akhei pen mute Tiwa atum ong muchet amatsi seke kepi alam abang Karbi lapen Assamese alam pensi than pon. Assamese lapen Karbi alam kethekthe atum an aphan ke Umswai Green Valley Academy a Principal Marilyn Mader ahin pensi Tiwa alam pen lamlar dunlo. Non malomso apor aphan birta amung tonpon iksena. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Langvoku Sarpo Teron arong amekar Bikrom Terang pen ningduk chepaklang. Karbi pen Kuki angbong kedamtang 2013-14 aningkan ron kedo ahut Kuki arong pen kachetebok het Langvoku rong plimplam ahavar rong thom arat lake Sarpo Teron, Amreng Ingti lapen Sarthe Ingti arong pen bang 19 atum iphong vetsi khei pen khei kacharvo ahut apran amui kedam nang atum aphan kethe keding lapen prekjam asong atum pen kachikimo aphan kahumri damde aputhak ningduk chepaklang abirta arni phai 11 arni birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung aphrang PWD EM kekhibom ahut Paisong mate boundary wall Langvoku Memorial Village under TFC 2013-14 Lumbajong Development Block pen kimrang pilo lapen 2015 aningkan There achiklo niphai 22 arnisi ingpu pilo. Bonta ningduk meme alam abangke halaso ahut chikimo chot pen ke madu kethe keding lapen song atum vang pen chikimo abangke aharchi aharcha anta theklongle pusi Terang asangho pen ningje. Kedamtang arni anta la kesung kephovek arong arat lapen adon arap atum tangka chirungsi chikimo dambomlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen kithi kejang ahem asor atum aphan sika lakh isi pachodenglo. Lapen non aphi anke thang akerap ta kipi pajirpon ave puta kesung kepho ahem asor atum penta pachiniponthu. Karbi National Assembly pen Aru niphai 11 arni Ru Semsonsing Ingti Memorial Park along kapangthir lapen thengpi aklim ke-e asai kedeng abirta pherangke pen birta nangpale. Karbi National Assembly ameiphu Dorsing Terang pen japonsi ingdeng nerkep amahang kethek arni nangkeleji Vosik achiklo niphai 11 arni katalonji aphan kachesik. Aru niphai 11 arni Diphu Semsonsing Ingti Memorial Park along thengpi aklim ke-e lapen kapangthir asai pangcheng ponbomlo. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangton pon iklo, tumi thakme, kurvangthu.